Sizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben yaklaşık 15 senedir bu horlama uyku apnesiyle boğuşuyorum. Bununla ilgili doktorlara gitmedim, doktor kalmadı. Doktorlar bana önce burun etimin alınmasını tavsiye ettiler. Burun etlerimi aldırdım. Yine geçmedi horlamam. İkinci sefer bademciklerimi, küçük dilimi almaları gerektiklerini söyledi. Onları da aldırdım, yine geçmedi. Bunun üzerine tekrar doktorlara gidiyorum. Yapacağımız başka hiçbir şey kalmadı. Bana bu sefer SWOP diye bir uyku halinde taktığım hava cihazı verdiler. O hiç estetik gelmedi, konforlu gelmedi. Koca bir cihaz, taşımam gerekiyor yanımda. Kullanamadım. Eşim rahatsız oluyor uykuda. Yine kullanamadım.